Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Uncharted 4, który swoją premierę ma w 2016 roku, bo dokładnej premiery jeszcze nie znamy. No i wypuszczony został już całkiem dawno gameplay, który dużo pokazuje rozgrywki właśnie z tej gry, więc dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. No więc dobra, ogólnie już miał 3 części Uncharted, była to genialna produkcja. Oprócz jedynki, bo jedynka jednak była taka zapoczątkowaniem tej tak naprawdę. Tak, to jeszcze nie było do końca dopracowane, tak jak już dwójka czy trójka. Jednakże jak na swoje czasy myślę, że i tak było bardzo dobrą produkcją, chociaż oczywiście nieporównywalną z częściami następnymi. No i tutaj widzimy przede wszystkim pierwsze, co rzuca się w oczy na tym gameplayu, no to jest doskonała grafika, bo jak wiecie, tytuł wychodzi tylko na PlayStation 4, więc już gra robiona od podstaw na nową generację, nie jest to żaden remaster, który też wyjdzie oczywiście, ale to powiemy o nim może kiedy indziej. No i tutaj tylko chwila spokoju. Swoją drogą bardzo podoba mi się takie kontekstowe animacje, jak na przykład Drake wpada na ludzi i... Aha, no ale już po wszystkim, ponieważ będziemy mieli rozgrywkę. I tutaj myślę, rzeczą bardzo ważną i chyba przełomową, bo w tej serii nigdy wcześniej tego nie było, a przynajmniej na taką skalę, to jest niszczalność. Jak widzicie, tutaj praktycznie wszystko się niszczy. Będzie to widać szczególnie wcześniej, kiedy osłona, za którą Drake się schowa, po prostu obróci się. Co jest fajne, to jest mega fajne, bo jednak ten realizm jest jeszcze większy i O, tu już zobaczycie, rozwalą mu po prostu tą skrzynkę. Tak, to bardzo może się podobać. Oczywiście w pewnym sensie zapewne utrudnia to rozgrywkę, bo nie możemy jedną osłoną chować się przez tam godzinę, ale z drugiej strony możemy też niszczyć osłony, za którymi chowają się nasi przeciwnicy. Więc jest porówno sobie. Tak, działa to z tej strony. To jest oczywiście bardzo efektowne. Tak jest. Nie da się ukryć w tej grze. Kolejną myślę rzeczą, na którą warto tutaj zwrócić uwagę, a w każdym razie za chwilę będzie to pokazane. Animacja jak zwykle na bardzo wysokim poziomie. Drake tutaj za chwilę walnie gościa i co też jest bardzo fajne, ten gościu, który właśnie teraz leci na to, jak się też rozwalił to objęcie, no i Drake jak piękna animacja gościa. Bardzo fajny model skakania, bardzo Tak, fajny. Uncharted zawsze mam bardzo przyjemne to skakanie. Chyba dosyć unikatowe, bo na przykład w Assassinie działa to całkiem inaczej. Tam jest to takie bardziej automatyczne, a tutaj dużo zależy od nas, mimo wszystko. No i oczywiście są też czasem sekwencje, w których trzeba nacisnąć jakiś przycisk, czyli tak zwane quick time eventy, ale one są tutaj myślę zrobione niezbyt nachalnie, więc możemy je... No i gościu oczywiście rozwala deski. Bardzo fajny. Bardzo fajny i za chwilę krótki epizod, w którym Drake poskacze sobie trochę po dachach, ale tak naprawdę tylko przez może 10 sekund. Tu myślę niewiele się zmienia, ale w poprzednich częściach było to zrobione bardzo fajnie. Za to coś czego nie było, to jest właśnie pościg samochodowy. Tak, bardzo fajnie. Tego brakowało mi się w poprzednich częściach, a jest to tutaj w tej części będzie na pewno. Tak, i tutaj warto podkreślić, że to gracz ma pełną kontrolę nad tym. Tutaj jak widzicie Drake prowadzi, a nie Sally, więc no to my jedziemy po prostu. I myślę, że tak, tego bardzo brakowało, gdyż ta część miała bardzo duży potencjał, cała ta seria, że dla takiego właśnie pościgu, który jak widzicie potrafi być bardzo efektowny, a tym bardziej tutaj jest on nieminiony, bo możemy sobie samemu wybrać drogę, którędy chcemy jechać i jak mówili twórcy, jest to miasto tak zaprojektowane, że tak czy siak to auto będzie nas zawsze goniło, więc nie ma jakiegoś tam ryzyka, że schowamy się w jakąś dziurę i się gramy, jedziemy gdzieś, coś tam się zatnie. Więc możemy sobie jeździć tak czy siak jak chcemy, a akcja zawsze będzie. A jednak to my decydujemy, gdzie jedziemy. Jak widzicie tutaj też jest super. Tak, i jeszcze jedna rzecz o zasadzie świata ogólnie w Uncharted. Widzicie, że na tym gameplayu jest naprawdę coś pięknego. Tak, to jest w ogóle, zwróćcie uwagę przede wszystkim na wielkość tego świata. To jest śmieszne, bo to miasto ma masę szczegółów, a tutaj widać to tak naprawdę przejeżdżamy przez nie w jakieś 5 minut i już nas nie będzie, chyba że zwiedzamy je wcześniej, bo oczywiście nie wiadomo tego. Ale gdyby się okazało, że faktycznie jest to zrobione tylko po ten pościg, no to czapki w górę po prostu, że ludziom by chciało się w tym tak dłubać, bo jak widzicie tu jest
pełno szczegółów. Tutaj naprawdę nie ma zrobionego jakiegoś dziadostwa, miasto jest ogromne. I te szczegóły też, detale, które tak naprawdę dają... Jak to większość twórców to tak naprawdę jakby miała takie miasto, to walnęłaby to, nie wiem, jakieś zadania i zrobiłaby z tego przynajmniej 40 godzin prostych. Tak, mieście. a tutaj dają tak naprawdę jedną misję. Tak, no na 5 minut. No, więc... W ogóle niesamowite. Ale może twórcy chcą zrobić taki właśnie ogromny świat, może nie taki jak w Wiedźminie, bo to wiadomo. Tak, ale teraz dzięki tej nowej generacji mogą sobie na pewno na więcej pozwolić. Jednak pewnie na PlayStation 3, gdyby chcieli zrobić taki otwarty świat, żeby im się tam nie... To by było pełno błędów, tak. To tam jakieś doczytywanie tekstur zapewne i tak dalej, mogły być problemy. A tutaj, A tutaj spokojnie i no. Ale rzeczywiście grafika również jak najbardziej daje Tak. radę, to jest no, rewelacja, prawda? Jeżeli co do fabuły, fabuła w ogóle będzie bardzo ciekawa, nie będziemy zdradzać, o co chodzi. Też nie wiemy tak wiele. Tak, ale wiadomo, jakieś tam podstawowe informacje wiemy, a nie będziemy tego zdradzać, ale to też będzie wiele zależało właśnie od fabuły, tak mi się wydaje, przynajmniej, bo jednak fabuła Tak, no to zawsze napędzi. tak. I zawsze tu fabuła była naprawdę fajna. Tak, no wiadomo, że nie był to poziom wybitny jak na przykład w Wiedźminie, ale mimo wszystko fabuła w Uncharted zawsze była mocną stroną tej serii. To w przeciwieństwie do takiego Just Cause'a, prawda, który tam... Już w ogóle tej fabuły nie Ta ma. fabuła to była tylko taka na odwal się zrobiona, no mamy grę, a wypadałoby jakąś fabułę napisać. No to walnijmy grę. No właśnie, tak to wyglądało. Tak jakby było napisane na kolanie, tutaj jest o wiele lepiej. Mimo tego, że tak jak mówiłem, jest to jakaś wybitna fabuła, jednak jest bardzo ciekawa i przyjemna. Na pewno człowiek chce śledzić te losy. I też fajne jest w Uncharted, że jest ta adrenalina i są te emocje, też są takie nieoczekiwane te zdarzenia, których się po prostu nie spodziewamy. Nie jest to wszystko tak przewidywalne. Na przykład Assassinie, to często tak jest. Tak, niestety. No i tutaj jak widzimy, za chwilę zacznie się jakiś tam nowy etap w rozgrywce, bo Drake tutaj próbuje ten cały konwój dogonić, który jedzie sobie i za chwilę no to zobaczcie co się dzieje. W ogóle dostają w skórce jakąś linkę z hakiem, co pojawi się też swojego rodzaju podobna bardzo wersja w Syndicate. W nowym Assassinie, nie wiem kto odkąd go odgapił, już Nie wnikajmy. ale w Assassinie wygląda to biednie, natomiast tutaj w Uncharted podoba mi się to. Tak jest. No i widzicie tutaj bardzo też fajny szczegół, że Drake kiedy jest po tym błocie się włóczy, to jest cały brud. Tak, to są właśnie te detale, o których zawsze myślę pamięta Naughty Dog. Tak i być może wiadomo, że niewiele osób na to by zwróciło uwagę, bo tutaj się bardzo dużo dzieje na ekranie, więc wątpię, że ktoś jak grał, to tam jeszcze patrzył jak Drake wygląda. No ale mimo wszystko fajnie, że takie... Ale fajnie to jest problem, to powody wygląda bardzo klimatycznie. To też jest zaleta tej gry, że ona ma naprawdę dobry klimat, nasz dobry klimat, jeden z lepszych klimatów myślę. Tak i bardzo różnorodne lokacje, bo Tak. na pierwszym gameplayu mieliśmy pokazane jakiś tam bardziej krajobraz, czyli taki dżungli, prawda, Tak, były też jakieś góry, więc a tutaj mamy już takie, no też klimaty mniej więcej tropikalne, jednakże całkowicie inne, bo tutaj dzieje się tak, nie wiem, chyba tak. Więc to rzeczywiście się wiem. Prawdopodobnie trafimy oczywiście do przeróżnych miejsc, bo twórcy tego oczywiście nie zostają, bo najlepiej, żeby to była niespodzianka, ale podejrzewam, że to Europy pewnie Drake też bardzo sprawny. Tak, myślę, że ta gra też będzie dłuższa o wiele niż te poprzednie, bo to był minut właśnie tej kampanii dla innego gra, to ona zajmowała od 8 do 10 godzin. Szczególnie Uncharted trójka to była Tak, ale dwójka tak nie myślę, że będzie tak około właśnie, może troszkę więcej, ale niewiele. Znaczy na pewno nie widzielibyśmy, żeby ta gra była jakaś specjalnie rozwlekła, bo to Też, żeby się dużo działo, ale wiadomo, że będzie było. się napakuje niepotrzebnie za dużo rzeczy, No ale miło by było jednak, żeby że ta gra nie była tylko na 10 godzin. tak, bo jak widzicie, teraz to was było dużo dłuższe od Uncharted, chyba o połowę dłuższe, nie wiem dokładnie na ile ono godzin wystarczało, ale myślę, że coś koło 15-18, tak na normalnym poziomie, na pewno to jest dużo dłuższe od Uncharted, więc myślę, że no to jest w stanie zrobić grę mniej więcej na tyle godzin, bo uważam, że tyle godzin byłoby tutaj optymalne. Tak. Jednak 8 czy 7 to... Troszkę mało, no wiadomo, że to też sami to zrobili epicko z drugiej strony, ale... To wymaga masy pracy, także pozorom w ogóle zauważcie, że ta gra ma premierę, no gdzieś około, znaczy nie wiemy tego, jednak słyszałem gdzieś tam, że ma wyjść w pierwszym kwartale
2016 roku, więc najpóźniej w marcu, ale mimo wszystko to jest no ponad pół roku jeszcze do premiery. A zobaczcie, jak ta gra jest zapracowana. Nie widać żadnych błędów, ani spadków animacji, nic. Co rzadko Jest to się też zdarza. coś, pamiętajmy, że to jest część ostatnia Uncharted, już pewnie więcej nie będzie części. Tak, to jest bardzo, znaczy, aczkolwiek na 100% nie można tego wykluczyć, jednakże no... Ale to jest taka wstępna raczej analiza, że oni tam już dali, że to jest ostatnia część raczej, no ale nie mówimy nie, bo jak z Wiedźminem 4 Tak. też jest wiele Też spekulacji. dużo ludzi, że mówiło się na początku, że ostatnia część, pewnie. Teraz praktycznie przed chwilą można było bardzo dużo plotek napotkać w internecie, że jednak Wiedźmin 4, no co prawda twórcy przyznają, że na razie nawet o tym nie myślą, ale oczywiście nikt tego nie wyklucza. Tak, nikt nie powiedział nie i to też nas cieszy, ale to jest w ogóle fajne, że także nie ma tak, że są sami starzy bohaterzy, a pojawiają się nowi. Tak, jest na przykład bodajże brat Nathana Drake'a, o właśnie tutaj wjeżdża sobie na motorze. To myślę też może być bardzo ciekawe, ten mówiąc mamy wcześniej w ogóle to nie wiem, co się wcześniej działo. W każdym razie ja myślę, że ta fabuła ma bardzo duży potencjał. Tak, tak. No i oczywiście sceny odcinków jak zwykle bardzo efektowne. Tak. Tym razem też strzela Tak, tak. To jest właśnie to, co jest naprawdę fajnie wygląda, to nie jest takie przesadzone, tak? Niektórzy gwiazdy przeglądają na tym filmie, to było po prostu te efekty czasem, że runęła im, nie wiem, ściana i runęła. Akurat ta gra ma myślę taka trochę przerysowana, ale mimo wszystko nie za bardzo mi się podoba tak wielkie. Tak. Może tak fajnie wygląda, to jest miło dla oka, a kiedy gwiazdy To prawda. No i oczywiście Uncharted wiadomo po prostu bardzo przyjemnie się w to gra. Tutaj ta gra jest niesamowicie płynna. My niedawno graliśmy sobie na najwyższym poziomie trudności, tam w kampanię, w trójce. I mimo wszystko ginie się często, to jednak człowiek nie jest jakoś przesadnie wkurzony tym. Po prostu to się przyjemnie gra. Nie ma jakiejś Tak, oporności w rozgrywce i tak dalej, więc to jest na pewno niewątpliwie, nie jest to jedyna zaleta tej gry. Tak, no ja myślę, że to wiadomo, że ten poziom trudności to nie jest taki jak na przykład na brutalnej rzeczywistości. Tak, bo The Last of Us i brutalna rzeczywistość, no to już jest przegięte. Tak. Zresztą oczywiście całkowicie inna gra, to wiadomo, jasna Tak. sprawa. Jednakże mam wrażenie, że tam było to trudniejsze niż najwyższy poziom. Tak, tam nie trzeba było, wiadomo, że tam trzeba raczej było spokojniej podchodzić do różnych rzeczy, tak bardziej po cichu starał się, chociaż gra Uncharted w ogóle ona jest bardziej grą typowo strzelankową i raczej skradankową ona nie jest. Tak, tam elementy skradania oczywiście pojawiały się w poprzednich częściach, ale to praktycznie I było to raczej rzadko używane, bo nie było takiej potrzeby za bardzo. Tak, po pierwsze, że nie było potrzeby, a po drugie, że nie było też łatwo tego zrobić. To nie było, nie jest to jakoś genialnie zrobione, tak? Że Tak, takiego- można było się coś niby zakraść, niby gościa ogłuszyć, ale nie było tej mechaniki. Na przykład która The Last jest of Us to można porównać do The Last of Us właśnie, bo tam to jest typowy model skradankowy, który jest tam właśnie. Tak, ta gra jest nastawiona na skradanie, to i Tak, dlatego tak. jest to zrobione bardzo dobrze. Raczej tam strzelanie, widać, że ten Joel, on tak jednak ten pistolet czy broń trzyma bardzo tak Tam jest celnie. bardzo duży odrzut tej broni Tak, też. tak, ale... I praktycznie niespotykane są bronie takie szybkostrzelne, jakieś karabiny i tak dalej, chyba tylko na sam koniec gry możemy Tak, powiedzieć. tak. Tam są bardziej takie różne bariery typu jak miotacz ognia, coś Tak, takiego. to można mieć i strzelby najbardziej Tak. chyba i pistolety. No i te pałki różnego, te ulepszania, to też Tak, jest. no i teraz jeszcze jak widzimy tutaj, oczywiście pojawią się starzy bohaterowie z sali, wygląda trochę inaczej, ale... No dużo inaczej. tak, bo jednak w trójce... Chociaż koszulę ma tam chyba Tak, to samo. zawsze w czerwonym. Tak, zawsze w czerwonym. chociaż tam się zdarzało, że bieganie. O, no i oczywiście Elena też jest. Tak jest. W ogóle świetnie to wygląda. Ja jestem ciekaw, czy to się tak utrzyma. Miejmy nadzieję, że nie będzie błędów, chociaż wątpię. W tej Bo... serii raczej się ono nie zdarzało. Tak, tak, Ubisoft. No i sobie jak są. widzimy, premiera 2016. Miejmy nadzieję, że ta gra ukaże się bez problemów i że po prostu zamiecie, bo ma ona ogromny Potencjał. Tak, a na razie dziękujemy wam bardzo za uwagę i do usłyszenia. Piona.